Hello everyone, I welcome you to the eKuhipat YouTube channel. আজি মই লৈ আহিছোঁ ইলেক্ট্ৰিকেল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ পাৱাৰ ছিষ্টেমৰ MCQs, যোনটো APDCL, AGCL, AM, JMৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। মাই নেম ইজ ভিভিতলা খালৈ আৰু এতিয়া আমি আগবাঢ়িছোঁ। কুৱেশ্যনছলৈ আগবাঢ়াৰ আগতে মই আমাৰ প্লেটফৰ্মৰ APDCL, AM আৰু JMৰ টেষ্ট ছিৰিজৰ বিষয়ে অলপ জনাব খুজিছোঁ। APDCL AM ইলেক্ট্ৰিকেলৰ কাৰণে 5টা ফুল মক টেষ্ট আছে আৰু APDCL JMৰ কাৰণে 5টা ফুল ফ্লেজেড মক টেষ্ট আছে। আৰু আপোনালোকৰ যোনটো APSC ৰিচেণ্টলি চিলেবাছটো দিছিলে, সেই চিলেবাছৰ হিচাপতে আমাৰ টেষ্ট ছিৰিজটো ফ্ৰেম কৰা হৈছে। তো আপোনালোকে ৰিয়েল এক্সামৰ আগতে যদি নিজৰ প্ৰেক্টিছ লেভেল বা নিজৰ লেভেলটো টেষ্ট কৰিব খুজিছে, চ' ইউ কেন এনৰল উইথ দ্য টেষ্ট ছিৰিজ এণ্ড ডেফিনেটলি টেষ্ট ছিৰিজৰ পৰা বহুতখিনি বেনিফিটছ হ'ব, যে কিছুমান যি এৰিয়া উইক আছে বা যি ভুল হৈছে সেইখিনি ৰিয়েল এক্সামৰ আগতে ইয়াতে ঠিক কৰি ল'ব পৰা যাব। চ' দ্য প্ৰাইচ ফৰ দ্য টেষ্ট ছিৰিজ ইজ ₹399 এণ্ড টেষ্ট ছিৰিজটো কিনিবৰ কাৰণে www.ekuhipat.com ভিজিট কৰিলে হ'ল, তাতে আপোনালোকে টেষ্ট ছিৰিজ বাই কৰি ল'ব পাৰিব। চ' এতিয়া আমি আগবাঢ়িম কুৱেশ্যনলৈ। Hello everyone. এইটো কুৱেশ্যনত কৈছে যে a power system consists of two synchronous generators of rating 500 MVA and 1000 MVA with inertia 0.2 per unit and 0.5 per unit respectively on their own buses MVA rating. The equivalent per unit inertia constant on 200 MVA common base. ইয়াত এইটো পাৱাৰ ছিষ্টেম ষ্টেবিলিটিৰ কুৱেশ্যন। তো ইয়াতে কি দিছে, বেচিকেলি আমাক কৈছে যে তোমাৰ ইকুইভেলেণ্ট পাৰ ইউনিট ইনাৰ্চিয়া ওলাব দিছে, ঠিক আছে, ইকুইভেলেণ্ট পাৰ ইউনিট ইনাৰ্চিয়া। তো ফাৰ্ষ্টতে আমি কি ইয়াত দুটা ৰেটিং দিয়া আছে দুটা জেনেৰেটৰৰ। তো G1টো দিয়া আছে 500 MVA, G2টো দিয়া আছে 1000 MVA আৰু ইনাৰ্চিয়া কনষ্টেণ্ট দিয়া আছে, ঠিক আছে। ইনাৰ্চিয়া H1 কিমান দিয়া আছে 0.8 পাৰ ইউনিট, H2 কিমান দিয়া আছে 0.5 পাৰ ইউনিট অন দেয়াৰ অন বাছেছ MVA ৰেটিং, মানে এইটোৰ ওপৰতে এইটো পাৰ ইউনিট ভেলুটো লোৱা হৈছে। তো ইকুইভেলেণ্ট পাৰ ইউনিট ইনাৰ্চিয়া কেনেকৈ হ'ব, এজ ইট ইজ আ কোহাৰেণ্ট চিষ্টেম, কি হ'ব, এটা ফৰ্মুলা আছে H equivalent, G equivalent, H equivalent equal to G1 H1 plus G2 H2. তো চিম্পলি ভেলুকেইটা পুট কৰিলে হ'ল আমি H equivalentটো পাই যাম। ইয়াত G equivalentটো কি দিয়া আছে, G equivalentটো দিয়া আছে 200 MVA, ঠিক আছে। তো G equivalentটো দিয়া আছে 200 MVA। তো আমি ইয়াত জাষ্ট কি কৰিম, পুট কৰিম 200 ইনটু H equivalent কিমান সেইটো ওলাব দিছে আমাক per unit G1 H1 কিমান দিয়া আছে 500, H1 is 0.8 plus G2 is 1000, H2 is 0.5 divided, now H equivalent will আমি এনেকৈ ওলাই লম 500 into 0.8 plus 1000 into 0.5 divided by 200. তো আনসাৰটো কিমান পাম আমি 400 plus 500 divided by 200, which will be equal to 4.5 per unit. So correct option hobo option B is the correct answer. So simply coherent system hole G equivalent H equivalent or etu formula lagale ami equivalent inertia hok ba equivalent amak equivalent rating hudok generator ami ulai dibo parim. So let's move to the next question. So এইটো question সুধিছে যে the Y bus matrix of a 100 bus interconnected system is 80% sparse, then the number of transmission lines in the system must be. এইটো load flow analysis or question হয়। তো ইয়াতে আমাক Y busৰ বিষয় দিয়া আছে, কিমান Y busটো কিমান number of elements আছে Y busত 100 into 100. So total number of elements in bus কিমান আছে 100 into 100
10,000 এলিমেণ্টছ আছে। কৈছে যে 80% স্পাৰ্ছ। স্পাৰ্ছ মানে কি হয়, মানে কিমানটা ইয়াত 0 এলিমেণ্টছ আছে। তো 80% মানে 80% স্পাৰ্ছ মানে 80% of the elements are 0. 80% elements of the matrix are elements of the matrix is 0. ঠিক আছে, তো এতিয়া আমি ওলাই ল'ম নাম্বাৰ অফ কিমান, নাম্বাৰ অফ 0 এলিমেণ্টছ কিমান আছে। নাম্বাৰ অফ 0 এলিমেণ্টছ will be equal to কিমান হ'ব, 80% of 10,000, 8,000 আছে আমাৰ 0 এলিমেণ্টছ। ঠিক আছে, তো নাম্বাৰ অফ নন 0 এলিমেণ্টছ কিমান হ'ব, নাম্বাৰ অফ non-zero elements, number of non-zero elements is basically কিমান হ'ব, number of non-zero element to 10,000 minus 0 element যদি 8,000 আছে তেতিয়া কিমান বাচিব, এতিয়া 2,000 non-zero element হ'ব। ঠিক আছে, আৰু আমি জানো যে y bus মানে admittance matrixৰ diagonal elementsবোৰ non-zero হয়। তো কি হ'ব, total number of non-zero of diagonal element, non-zero of diagonal elementor কথা কৈছো। ঠিক আছে, এতিয়া যেহেতু এইটো 100 by 100 হয়, মানে 100টা diagonal element থাকিব, তো non-zero কিমানটা হ'ব, তো non-zero element কিমানটা হ'ব, of diagonal element কিমানটা হ'ব, 100টা তো diagonal element আৰু সেইকেইটা non-zero হয়। তো total non-zero 2,000 আছিলে, তো এতিয়া 2,000ৰ পৰা যদি 100 আমি মাইনাছ কৰিলোঁ তেতিয়া আমি কি পাম, non-zero of diagonal elements কিমান আছে পাই গৈছোঁ, 1900 আছে। ঠিক আছে, আৰু এটা আমি জানো যে টু non-zero of diagonal elements মানে দুটা non-zero of diagonal elementে বাছ মেট্ৰিক্সত কি ফৰ্ম কৰে, এটা ট্ৰান্সমিশ্যন লাইন ফৰ্ম কৰে। লিখি দিছোঁ, টু non-zero of diagonal element in y bus forms one transmission line. Therefore, the number of transmission line is equal to কিমান হ'ব, যদি দুটা non-zero of diagonal element এটা transmission line বনায়, তো আমাৰ তাত non-zero of diagonal element কিমান আছে, 1900 আছে। তো 1900 divided by 2 will give us 950 transmission line. তো answer কোনটো হ'ব, option A is the correct answer. তো এতিয়া আমি next questionলৈ আগবাঢ়িম। এই কুৱেশ্যনটোত সুধিছে যে in a 220 kilovolt 50 Hz power system, the reactance and capacitance up to the circuit breaker are 8 ohm and 0.025 microfarad respectively. A resistance of 600 ohm is connected across the circuit breaker contacts. The natural frequency of oscillation is, so ইয়াতে আমাক reactance দিয়া আছে XL equal to 8 ohm আৰু আমাক capacitance দিয়া আছে 0.025 microfarad। ঠিক আছে, XL ৰ পৰা আমি L2 ওলাই ল'ম, omega L 2 pi f, L equal to 8, L will be equal to 8 divided by 2 pi, f is 50 Hz, 8 divided by 100 pi, তো 8 divided by 100 pi আমি কিমান পাম, তো 8 divided by 100 বেসিক্যালি এইটো আমি পাই আছো 25.46 মিলি হেনৰি। ঠিক আছে, আমাৰ কেপাচিটেন্স আছে আৰু ইন্ডাক্টেন্স পাই গৈছো। তো নেচাৰেল ফ্ৰিকুৱেন্সি ইজ গিভেন বাই natural frequency is given by Fn equal to 1 by 2 pi root over LC into 3.14. L আৰু C ৰ ভ্যালুটো আমি এতিয়া পুট কৰিম, -3, capacitance আমাৰ আছে 0.025 into 10 to the power -6। তো এইটো সলভ কৰাৰ পিছত আমি আনসাৰটো পাই আছো কিমান,
approximately equal to 6.3 কিলোহাৰ্টজ ঠিক আছে তো এইটো কাৰেক্ট অপশ্যন কোনটো হ'ব ইয়াৰ পৰা আমি যদি চাওঁ 6.3 কিলোহাৰ্টজ লাইজ ইন দ্য ৰেঞ্জ অফ 6 to 6.5 তো 6.3 কিলোহাৰ্টজ এই অপশ্যন উইল বি দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ এতিয়া আমি নেক্সট কুৱেশ্যনলৈ আগবাঢ়িম এই কুৱেশ্যনটো সুধিছে যে a three-phase feeder having a resistance of 3 ohm and a reactance of 10 ohm supplies a load of 2 megawatt at 0.85 lagging power factor. The receiving end voltage is maintained at 11 kilovolt by means of a static condenser drawing 2.1 megavolt ampere rating from the line. The sending end voltage is so আমাক sending end voltage to দিছে কি দিয়া আছে আমাক দিছে যে three phase feeder having a resistance of 3 ohm resistance 3 ohm আৰু reactance 10 ohm আছে supplies a load of 2 megawatt তো আমি এটা circuit diagram to draw কৰি লওঁ ঠিক আছে circuit diagram to draw কৰি লওঁ আমি তো load দিয়া আছে ইয়াত load কিমান 2 megawatt ৰ load দিয়া আছে 2 megawatt কিমান power factor 0.85 lagging ত আছে ঠিক আছে lagging power factor 2 megawatt the receiving end voltage is maintained at 11 kilovolt receiving end voltage to kiman 11 kilovolt ase eta condenser connected ase static condenser which is 2.1 which kiman ase 2.1 mVAr lo ase 2.1 mVAr so etu ami IC law etu ami IR law receiving end voltage etu ami R etu jx among দিয়া আছে এটো হল vs among sending end voltage উলাব দিছে ঠিক আছে তো বেসিক্যালি sending end payload will be equal to কিমান payload কিমান দিয়া আছে payload is 2 megawatt 2 into 10 to the power 6 watt cos phi is 0.85 lag তো phi কিমান হ'ব phi is minus 31.78 degree ঠিক আছে তো আমি এতিয়া VR2 দিয়া আছে কিমান VR is given as 11 kilovolt তো IR load current to কিমান হ'ব power আছে 2 into 10 to the power 6 root 3 into 11 into 10 to the power 3 into cos phi কিমান 0.85 ঠিক আছে তো এটো যদি আমি সলভ করি এটা আমি आंसर পাও 123.5 ampere so load current পাই গলো আমি এটা shunt branch current ওলাব লাগিব তেতিয়া আমি টোটাল sending end current পাই যাম তো shunt branch current কি হ'ব IC কি হ'ব IC এর কিমান দিয়া আছে 2.1 ampere দিয়া আছে 2.6 divided by root 3 into voltage across this will also be 11 because parallel আছে to তো কিমান হ'ব এটো আমি কিমান পাই যাম 110.22 ampere তো আমি লোড কারেন্ট রিসিভিং এন্ড কারেন্ট আৰু শান্ট কারেন্ট তো পাই গলো তো এতিয়া আমি কি করি শান্ট কারেন্টত কি হয় অকল ক্যাপাসিটেন্সে আছে তো ইয়ার অ্যাঙ্গেলটো কি হ'ব 90 degree হ'ব লিডিং হ'ব because current leads the voltage by 90 degree in case of capacitance so এটা আমি vector addition করিম so let's move to the next part তো কি হ'ব is equal to IC plus IR তো is কি হ'ব IL তো আমি পাইছো 123.5 কিমান অ্যাঙ্গেলত ল্যাগ কৰি আছিল -31.78 এটো আমি আগতে উলাই লৈছো প্লাস ক্যাপাসিটেন্সৰ শান্ট ব্ৰাঞ্চৰ কারেন্ট কিমান আছিল 110.22 ইয়াত angle কিমান হ'ব 90 degree হ'ব because it is capacitance the current always leads voltage by 90 degree in case of capacitance pure capacitance তো এইটো সলভ কৰিলাম আমি এতিয়া সলভ কৰাৰ পিছত আমি পাম ক্যালকুলেটৰত ক্যালকুলেশন কৰাৰ পিছত 105 plus j 45.22 so which will be equal to polar form of 114.3 23.3 ampere ঠিক আছে এটা sending end voltage to কি হ'ব sending end voltage হলো VR plus IS
IR into Z, VR plus IR into Z, ঠিক আছে? VR plus IR হ'ব, sorry, VR plus IS into Z. VR টো কিমান আছিল? 11 into 10 to the power 3 divided by root 3. এইটো আমি কিহত লৈছো? ফেজ ভোল্টেজ লৈছো, এংগল 0 ডিগ্ৰী, প্লাছ জেড কিমান আছিল? ৰেজিষ্টেঞ্চ দিয়া আছিলে আমাক 3 ওম আৰু ৰিয়েক্টেঞ্চ দিয়া আছিলে 10 ওম, তো 3 প্লাছ J10 আৰু IS কিমান পাইছিলোঁ আমি? 114.3, 23.3 ডিগ্ৰী এম্পিয়াৰ। চ' আফটাৰ কেলকুলেশ্যন এই গোটেইখিনি কেলকুলেট কৰিম আমি, তেতিয়া পাম 6325.74 10.8 ডিগ্ৰী ভোল্ট, এইটো ভোল্টত পাইছোঁ। চ' VS কি হ'ব? যদি আমি লাইন টু লাইন ওলাওঁ, লাইন টু লাইন, সেইটোতো ফেজ ভোল্টেজ আছিল, তো VS লাইন টু লাইন উইল বি √3 ইনটু VS ফেজ, √3 ইনটু 6325.74। তো এইটো আমি কেলকুলেটৰত বহাই দিম। তো আনসাৰ উইল বি এৰাউণ্ড 10956 ভোল্ট। যদি আমি কিলো ভোল্টত লওঁ, আমাক কিলো ভোল্টত উঠিছে, তো 10.9 কিলো ভোল্ট, which is approximately equal to 11 kilovolt. তো এটা আমি অপশনত চাম, অপশন কোনটো মিলিছে আমাৰ। তো অপশন A is the correct answer. তো এনেকুৱা কুৱেশ্যন আহিলে আমি চাৰ্কিট ডায়েগ্ৰামটো ড্ৰ কৰিলে মানে ক্লিয়াৰ আইডিয়া এটা পাই যাম। তাৰপিছত উই কেন প্ৰচিড বাই calculating the load current, then the shunt branch current, then calculating the sending end current, and finally we can get the sending end voltage. তো এতিয়া আমি নেক্সট কুৱেশ্যনলৈ আগবাঢ়িম। এইটো কুৱেশ্যন সুধিছে যে an extra high voltage transmission line of length 300 km can be approximated by a lossless line having propagation constant beta equal to 0.00127 radians per kilometer. Then the percentage ratio of the line length to the wavelength will be given by. So basically line length to আমাক দিয়া আছে, line length কিমান আছে? Line length is given as 300 km. কি কৈছে? extra high voltage transmission line can be approximated by a lossless line having propagation constant. Propagation constant to দিয়া আছে আমাক 0.00127 radian per kilometer. So percentage ratio of line length by wavelength সুধিছে আমাক, ঠিক আছে? wavelength তো আমি ওলাই লওঁ, wavelength lambda is given by 2 pi by beta, 2 into 3.14 by beta is 0.00127 radian per kilometer. So after calculation keep ami 2 into 3.14 divided by 0.0027, so we are getting 4944.88 কিলোমিটার, ঠিক আছে? তো আমি এটা কি করিম, জাস্ট আমি রেশিওটো ওলাই লম, L by L equal to L D আছে 300 divided by 494488, so রেশিওটো আমি কিমান পাম? 4944.88, which will be equal to, কিন্তু 100% কৰিব লাগিব বিকজ পাৰ্চেণ্টেজ উঠিছে, তো আমি পাইছোঁ আনসাৰ এৰাউণ্ড 6.06%, ঠিক আছে? তো কাৰেক্ট আনসাৰ উইল বি অপশন ডি। তো এতিয়া আমি নেক্সট কুৱেশ্যনলৈ আগবাঢ়িম। এই কুৱেশ্যনটোত সুধিছে যে a 50 Hz 4 pole 500 megavolt ampere 22 kilovolt turbo generator is delivering rated MVA at 0.6 power factor. Suddenly a three-phase fault occurs at the generator terminal. At a three-phase fault hole terminal, তেতিয়া কি হৈছে which will reduce the electrical output by 40%, মানে electrical output 40% reduce হৈ গৈছে, reduce the electrical output by 40%, okay? And assume constant power input to the shaft, মানে mechanical input যোনটো আছে সেইটো constant আছে। তো আমাক সুধিছে যে accelerating torque of the generator in mega newton meter at the fault will be, তো accelerating torque সুধিছে, ফাৰ্ষ্টতে আমি accelerating power to ওলাই লম, then we will calculate the accelerating
টর্ক ঠিক আছে ইয়াত কি দিয়া আছে 500 মেগাভোল্ট এম্পিয়ার 22 কিলোভোল্ট 0.6 পাওয়ার ফ্যাক্টর তো ফার্স্টতে কি হবো বিফোর ফল্ট কন্ডিশন টো লাও ঠিক আছে বিফোর ফল্ট কি হবো আমি P1 ডিনোট কৰিছো এটো ইলেক্ট্ৰিকেল আউটপুট ঠিক আছে ইলেক্ট্ৰিকেল আউটপুট কিমান হয় 500 মেগা ভোল্ট এম্পিয়ার এট 0.6 পাওয়ার ফ্যাক্টর তো 500 into 0.6 300 মেগাওয়াট ইলেক্ট্ৰিকেল আউটপুট টু বিফোর ফল্ট ইমান আছিল ঠিক আছে আৰু ডিউৰিং ফল্ট কিমান হ'ব ডিউৰিং ফল্ট ইলেক্ট্ৰিকেল আউটপুট টু কিমান ৰিডিউস হৈছে ৰিডিউস বাই 40% ঠিক আছে P2 ৰিডিউস বাই 40% মানে 1 minus 0.4 মানে 40% 0.4 into 300 তো কিমান হ'ব which will be equal to 180 megawatt this is the new electrical output during fault তো PS আৰু before fault mechanical input তো constantly থাকিব PS1 will be equal to P1 তো ইয়াতো mechanical input to constant হ'ব 300 megawatt হ'ব ঠিক আছে তো এতিয়া accelerating power to কেনে গলাম accelerating power equal to accelerating power PA equal to PS2 minus PE2 কিমান 300 megawatt আৰু PE2 ইমান so 120 megawatt is the accelerating power ঠিক আছে accelerating power to পাই গলো আমি তো accelerating torque কেনে গলাম accelerating torque to হ'ব TA equal to PA divided by omega s এটা omega s to আমি ওলাব লাগিব তো omega s কি হ'ব ফার্স্টতে আমি ns to ওলাই লাও synchronous speed 120 frequency কিমান দিয়া আছে আমাক 50 hertz divided by pole কেইটা আছে আমাৰ তাত poles 4 poles দিয়া আছে হা তো which will be equal to 1500 rpm 1500 rpm আছে এইটো আমি এতিয়া radian per second কনভার্ট কৰিব লাগিব so omega s equal to 2 pi ns divided by 60 2 pi ns কিমান 1500 rpm পাইছিলো 60 so which will be equal to 50 pi কিমান হ'ব 50 into 3 which will be equal to 157 radian per second ঠিক আছে তো এতিয়া আমি accelerating তো এতিয়া আমি কি কৰিম accelerating torque to ওলাই লম TA equal to PA divided by omega s PA কিমান পাইছিলো 120 megawatt আৰু এটো পাইছো আমি 157 radian per second তো ক্যালকুলেশন তো কৰিলো আমি 120 divided by 157 তো आंसर will be এটো মেগাওয়াটত আছে হা তো आंसर will be equal to 0.764 mega newton meter so এটো অপশনাল লগত মিলিছে নে এটা আমি চাই লম তো অপশনাল লগত মিলিছে সো কারেক্ট অপশন হবে অপশন এ ইজ দা কারেক্ট आंसर তো এনেকুৱা কোৱেশ্চন থাকিলে জাস্ট বিফোর ফল্ট আৰু আফটার ফল্ট বা ডিউরিং ফল্ট কন্ডিশন টো উলাই লৈ আমি প্ৰসিড কৰিব পাৰো তো এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চনলৈ আগবাঢ়িম তো next question to notice is that the increased fuel cost in rupees per megawatt hour for a plant consisting of units are given by তো দিয়া আছে দুটা আমাক incremental cost দিয়া আছে ঠিক আছে incremental cost the allocation of load P1 and P2 between unit 1 and 2 respectively for the minimum cost of generation for a total load of 900 megawatt তো আমাক কৰিছে P1 আৰু P1 আৰু P2 ৰ মাজত কিমান ডিস্ট্ৰিবিউশন হ'ব সো ইয়াত দিয়া আছে P1 plus P2 is কিমান 900 megawatt দিয়া আছে ঠিক আছে for minimum cost generation the incremental cost must be same so incremental cost must be same df1 dp2 তো ইয়াৰ পৰা ইকুৱেশন কি পাম আমি এটা ইকুৱেশন পাম তো আমি
ইকুৱেশ্যনটো ওলাই লওঁ। So multiply with 100 on both sides. তো এইটো আমি মিনিমাইজ কৰি ল'ম ডিভাইড কৰি পেলাই। তো আমি পাইছোঁ 5p1 by 6p2 equal to minus, তো আমি কিহেৰি কৰিলোঁ 80 ডিভাইড কৰি দিছোঁ। So this will be the second equation, ঠিক আছে। তো ফাৰ্ষ্ট ইকুৱেশ্যনটো আমাৰ এইটো হয়। তো solving equation 1 and 2, solving equation 1 and 2, ঠিক আছে। তো from equation 1 p1 is equal to 900 minus p2, তো জাস্ট এইটোত আমি পুট কৰি দিম 5 900 minus p2 minus 6p2 equal to minus 1000, just calculation এতিয়া। So p2 will be equal to kiman 55, 100 divided by 11 is 500 megawatt p2 hobo। তো p1 কি hobo 900 আছিল total, p1 is equal to 900 minus 500 is equal to 400 megawatt। so option কোনটো হয় আমি এতিয়া অপশনত চাম কোনটো কারেক্ট আনসার হয়। so 500 and 400, ঠিক আছে। তো ইয়াতে আমি চাব লাগিব p1 আৰু p2 হা। ফাৰ্ষ্টতে p1 দিয়া আছে, তো p1 এ কিমান শেয়াৰ কৰিছে 400 আৰু p2 এ কিমান কৰিছে 500, তো অপশন বি ইজ দা কারেক্ট আনসার। এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চনলৈ আগবাঢ়িম। এইটো কোৱেশ্চনত সুধিছে যে the positive, negative and zero sequence impedances of a three-phase synchronous generator are J.5, J.3 and J.2 respectively. When the symmetrical fault occurs on the machine terminals, find the fault current. Symmetrical fault মানে এইটো definitely three-phase fault হ'ব, symmetrical fault যিহেতু কৈছে। So find the fault current. The generator neutral is grounded through a reactance of point J.1, ঠিক আছে। তো ইয়াত J1 দিয়া আছে, পজিটিভ সিকুৱেন্স ইজ J.5, নেগেটিভ সিকুৱেন্স দিয়া আছে J.3 per unit আৰু জিৰো সিকুৱেন্স দিয়া আছে J.2 per unit, ঠিক আছে। আৰু ইয়াত দিয়া আছে নিউট্ৰেল ইজ গ্ৰাউণ্ডেড থ্ৰু J0.1 per unit। তো আমাক সুধিছে যে symmetrical fault যেতিয়া হয় মানে for a three phase fault at the terminal, fault current is given by positive sequence current, so which is equal to ER1 divided by Z1 equivalent plus Zn। যেহেতু ইয়াত generator neutral is grounded through a reactance, therefore Zn will come into play here, otherwise ER1 divided by Z1 equivalent হলে হয়। so pre-fault voltage to আমি 1 per unit লৈছো, because ইয়াত mention নাই, তো আমি 1 per unit ল'ব লাগিব pre-fault voltage। তো Z1 equivalent কিমান দিয়া আছে J.5 আৰু neutral reactance কিমান দিয়া আছে J.1, তো 1 divided by J.6। so এইটো আমি ক্যালকুলেট কৰিম এতিয়া। তো আনসাৰটো হ'ব J2 ওপৰ গ'লে মাইনাছ 1.667 per unit। so this is the fault current answer কোনটো হ'ব অপশন বি ইজ the correct answer। এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চনলৈ আগবাঢ়িম। তো এইটো কোৱেশ্চন সুধিছে যে ইন আ 132 কিলোভোল্ট 50 হাৰ্টজ সিস্টেম
reactance and capacitance up to the location of the circuit breaker is 5 ohm and 0.02 microfarad. Resistance of 500 ohm is connected across the breaker of the circuit breaker. The damp frequency ইয়াত natural frequency উৰা নাই ঠিক আছে natural frequency আমি ফৰ্মুলাটো জানো যে 1/2 pi root over LC হয় so it is damp frequency তো damp frequency টো কেনেকৈ দিয়া আছে কেনেকৈ কোনটো ফৰ্মুলা ইউজ কৰি আমি damp frequency is given by f is equal to 1/2 pi 1/LC minus 1/4 c square r square ঠিক আছে তো এটা আমি আমাৰ তাত r দিয়া আছে কিমান 500 ohm c কিমান দিয়া আছে 0.02 microfarad বাট আমাৰ তাত l নাই তো xl দিয়া আছে আমাক 5 ohm আৰু আমি ফ্ৰিকুৱেন্সিটো জানো 2 pi f l equal to 5 so l will be equal to 5 divided by 100 pi so l কিমান হ'ব 15.91 millihenry l is 15.91 millihenry so put the values of r l c so এটা আমি damping frequency of the oscillation আমি পাম so put কৰি দিম just 1/2 pi so 1 by l কিমান পাইছো আমি 15.91 millihenry so we have to convert in the meter কি millihenry henry আনিম আমি capacitance দিয়া আছে 0.02 microfarad so next is 1/4 capacitance দিয়া আছে so I'll write it down into r square r কিমান দিয়া আছে 500 square so after calculation এই গোটেইখিনি ক্যালকুলেট আমি ক্যালকুলেটৰত কৰিম so after calculation আমি কি পাম 4.03 kilohertz তো damp frequency পাইছো 4.03 kilohertz তো অপশন কোনটো হ'ব কোনটোৰ ৰেঞ্জত আহি আছে a অপশনৰ ৰেঞ্জত আহিছে 3.8 4.2 তো 4.2 ৰ আগতে হয় so it will be 4.03 a will be the correct option এতিয়া আমি next question লৈ আগবাঢ়িম This is the line currents of a three-phase power supply are given as তিনটা line current দিয়া আছে আমাক zero sequence current টো দিছে তো simple question হয় তো zero sequence current is given equal to IR plus IY plus IB by 3 তো কি হ'ব এটো জাস্ট ক্যালকুলেশন কৰিলে হ'ল আমি আনসাৰটো পাই যাম J2 minus 2 minus J1 so it will be equal to 3 plus 2 5 so answer will be 3 plus 2 5 minus 2 3 plus 7 minus 1 plus 6 1 plus J2 1 plus J2 ampere तो correct answer কোনটো হ'ব option A is the correct answer এতিয়া আমি next question লৈ আগবাঢ়িম in a 400 kilovolt power network 360 kilovolt is recorded at 400 kilovolt bus 360 kilovolt record কৰা হৈছে 400 kilovolt bus the reactive power absorbed by shunt reactor for 50 MVAR 400 kilovolt connected at the bus is so reactive power 360 কিলোভোল্টৰ কাৰণে reactive power কিমান absorb কৰিছে ইন্ডাক্টৰে হেতু দিছে আমাক দিয়া কি আছে 400 কিলোভোল্টৰ কাৰণে আমাক shunt reactor টো absorb কৰিছে 50 MVAR আৰু আমাক ওলাব দিছে 360 কিলোভোল্টত কিমান reactive power absorb কৰে shunt reactor টো ঠিক আছে তো तो reactive power absorbed by reactor Q is equal to 3 V phase I phase sin 90 होगा because
sin 90 হ'ব because it is for a pure inductor কাৰণে phi কিমান হ'ব 90 degree. তো I phase can be written as V phase divided by XL phase. XL phase কি হয় reactance টোৰ কথা কৈছে. So Q will be equal to 3 V phase square divided by XL phase. আৰু 400 কিলোভোল্টৰ কাৰণে কিমান দিয়া আছে আমাক shunt reactor কিমান absorb কৰিছে 50 মেগা MVAR ঠিক আছে. তো Q will be equal to 3 V phase কিমান হয় 400 into 10 to the power 3 divided by root 3 whole square divided by এইটোৱেতো ওলাব লাগিব আমি ইয়াৰ পৰা. তো কিমান হ'ব এইটো আমি যদি ক্যালকুলেট কৰোঁ ক্যালকুলেট কৰাৰ পিছত আমি পাম around তো আমি ক্যালকুলেট কৰিলে আমি পাইছোঁ 3200 reactance to পাইছোঁ 3200 per phase ঠিক আছে. তো এতিয়া আমি কি কৰিম for 360 কিলোভোল্টৰ কাৰণে আমি এতিয়া ওলাব লাগিব কিমান ৰিয়েক্টিভ পাৱাৰ এজব কৰিছে ইণ্ডাক্টৰটোৱে. so for 360 volt applied voltage the reactive power absorbed by reactor will be Q equal to 3 V phase square divided by XL phase. So 3 into V phase kiman 360 by root 3 into 10 to the power 3 whole square divided by 3200. So 3 cancel ho jabo after coming out of the square. So kiman ami pam 360 square into 10 to the power 6 divided by 3200. So ami paiso 40.5 MVAR ঠিক আছে. তো সিম্পল কোৱেশ্চনে হয়. তো কাৰেক্ট আনসাৰ কোনটো হ'ব এইটো কোৱেশ্চনে সুধিছে যে 100 megavolt ampere generator operates on full load on 50 Hz frequency. The load is suddenly reduced to 60 megawatt. The system value begins to close only after system valve হ'ব এইটো system valve begins to close only after 0.5 second, and if the value of inertia constant is 4 megajoule per MVA, the frequency at 0.5 second. So frequency ওলাব দিছে আমাক at 0.5 second ঠিক আছে. তো ইয়াত ৰেটিং কি দিয়া আছে জেনাৰেটৰৰ 100 মেগাভোল্ট এম্পিয়াৰ ঠিক আছে. আৰু ইনাৰ্চিয়া কনষ্টেণ্ট দিয়া আছে আমাক 4 মেগাজুল per MVA. তো কাইনেটিক এনাৰ্জিটো কি হয় কাইনেটিক এনাৰ্জি ইজ গিভেন বাই GH মানে G মানে যোনটো ৰেটিং আৰু ইনাৰ্চিয়া কনষ্টেণ্ট. তো 100 into 4 is 400 মেগাজুল কাইনেটিক এনাৰ্জি ইমান দিয়া আছে. তো ইয়াত দিছে যে the load is suddenly reduced to 60 megawatt. তো লোডটো কিমান হৈ গ'ল load is equal to 60 megawatt. তো ইয়াত আমাক সুধিছে system valve begins to close only after 0.5 second. তো এই 0.5 secondত কিমান kinetic energy stored হ'ব kinetic energy stored in 0.5 second is power into time is energy ঠিক আছে. So 60 into 0.5 which is equal to 30 megajoule. 60 into 0.5 is 30 megajoule kinetic energy store হৈছে 0.5 second ঠিক আছে. আৰু আমি এটা কথা জানো যে kinetic energy is directly proportional to frequency square. Kinetic energy is directly proportional to frequency square because kinetic energy is directly proportional to speed square, and speed is directly proportional to frequency. Therefore
kinetic energy is directly proportional to frequency square. So কি হ'ব আমাক কি সুধিছে ফ্ৰিকুৱেঞ্চি ওলাব দিছে তো ke2 by ke1 equal to f2 divided by f1 whole square. ke2 to কিমান হ'ব ke1 400 plus 30 হ'ব নে নাই 400 plus 30 so ke1 is 400 f2 আমি ওলাব লাগিব f1 দিয়া আছে আমাক 50 hertz whole square so এটা আমি ক্যালকুলেশন কৰিম 430 by 400 equal to f divided by 50. So if we calculate what we'll get 430 by 100, this is 1.036 into 50 equal to f f2 hoy so f2 will be equal to 51.84 hertz তো এইটো আমাৰ অপচনত দিয়া আছে নে চাই লও so option C is the correct answer তো ইয়াত এইটো কথা মন কৰিব লাগে যে লোডটো ৰিডিউস হৈছে 60 মেগাৱাটলে তো হেতু টাইমত কিমানখিনি কাইনেটিক এনাৰ্জি ষ্টৰ হৈ যাব আৰু তো 0.5 সেকেন্ড টাইম দিয়া আছে তো কাইনেটিক এনাৰ্জি এক্সট্ৰাকে কিমান সেভ হ'ল 30 মেগা জুল ষ্টৰ হৈছে সো কাইনেটিক এনাৰ্জি সেকেন্ড কাইনেটিক এনাৰ্জি ইজ 400 plus 30 মেগা জুল আৰু তাৰপিছত আমি ফ্ৰিকুৱেঞ্চিটো ওলাই লৈছো তো এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চনলৈ আগবাঢ়িম option C is the correct answer তো এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চনলৈ আগবাঢ়িম এইটো কোৱেশ্চনে সুধিছে যে a lossless transmission line having surge impedance loading of 2280 megawatt is provided with a uniformly distributed series capacitive compensation of 30%. Then the SIL of the compensated transmission line will be so surge impedance loading সুধিছে compensated line or surge impedance loading to সুধিছে তো আমাক surge impedance loading কিমান দিয়া আছে SIL 1 is 2280 megawatt দিয়া আছে so surge impedance loading is given by L by C which can be written as root over L by C so X line যদি আমি omega c load into omega c X line by B line ঠিক আছে ইয়াতে কি কৈছে সিরিজ কম্পেনসেশন কিমান পার্সেন্ট আছে সিরিজ কম্পেনসেশন কিমান পার্সেন্ট দিয়া আছে ইয়াত সিরিজ কম্পেনসেশন 30% সিরিজ কম্পেনসেশন 30% দিয়া আছে তো ZS dash to কি হ'ব সিরিজ কম্পেনসেশন হলে x লাইনৰ পৰা কমি যাব কিমান 30% তো x line minus 0.3 x line reactance পৰা কমি যাব so which will be equal to 0.7 so which also can be written as 0.7 into ZS dash equal to 0.7 root over 0.7 ZS আৰু আমি জানো যে surge impedance loading which is in short called as SIL is inversely proportional to ZS because formula to give surge impedance loading or V square divided by ZS hoy so simply আমি এই রিলেশনটোৰ পৰা surge impedance new surge impedance loading to ওলাই লম ZS and ZS dash ঠিক আছে so SIL2 is equal to SIL1 into ZS is ZS and ZS dash is 0 root over 0.7 ZS this will be cancelled out SIL1 is given as 2280 megawatt then we have root over 0.7 so after calculation what we will get is 2725.12 megawatt so etu answer by jo ami 2725.12 megawatt
তো আমি অপশনৰ লগত মিলাই চাম 2725 তো কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপশন সি তো জাষ্ট ৰিলেশ্যনলৈ কুৱেশ্যন হয় ৰিলেশ্যনটো জানিলে আমি কুৱেশ্যনৰ আনসাৰটো ওলাই দিব পাৰিম সো এতিয়া আমি নেক্সট কুৱেশ্যনলৈ আগবাঢ়িম তো এইটো কুৱেশ্যনত সুধিছে যে ইন আ লং ট্ৰান্সমিশ্যন লাইন উইথ r, small l, small g and small c are the resistance, inductance, shunt conductance and capacitance per unit length respectively. The condition for distortionless transmission is so for it is simple at a relation for distortionless transmission r by l equal to g by c. So rc equal to lg. So rc equal to lg. So correct answer going to have option A is the correct answer. Vero question only says that the severity of line to ground and three-phase faults at the terminals of an unloaded synchronous generator is to be same. If the terminal voltage is 1 per unit and reactance would say, then required inductive reactance for neutral grounding. So inductive reactance would say neutral grounding so basically দুটাৰে ফল্ট সেম থাকা বুলি কৈছে ফল্ট কাৰেণ্টটো সেম আছে লাইন টু গ্ৰাউণ্ড আৰু থ্ৰী ফেজ ফল্টৰ কাৰণে সো ফৰ LG fault current is given by 3 R1 is equal to x1 equivalent plus x2 equivalent plus x0 equivalent and for three phase fault fault current to key formula for three phase it is given by ER1 divided by x1 equivalent according to question এই দুটা ফল্টে ইকুৱেল কোৱা হৈছে আই ফল্ট LG ইকুৱেল টু আই ফল্ট থ্ৰী ফেজ তো বেচিকেলি আমি কি কৰিম এতিয়া এই দুটাকে ইকুৱেট কৰি দিম 3R1 divided by x1 equivalent plus x2 equivalent and x0 equivalent to কি হয় zero sequence reactance plus neutral grounding reactance equal to I have ER1 divided by x1 equivalent. So ER1 cancel. So it আমি cross multiplication করে দিম 3x into cross multiplication of পিছত x0 plus 3x and neutral reactance. So এতিয়া ভ্যালু আমি পুট কৰিম x1 equivalent কিমান দিয়া আছে আমাক 0.1 দিয়া আছে x2 equivalent to কিমান দিয়া আছে 0.1 দিয়া আছে x0 কিমান দিয়া আছে আমাক 0.05 দিয়া আছে আৰু ইন্ডাকটিভ ৰিঅ্যাকটেন্স ফৰ নিউট্ৰেল গ্ৰাউন্ডিং আমি উলাম এতিয়া ঠিক আছে তো এটো 0.3 minus 0.2 minus 0.05 equal to 3xn তো xn কি হ'ব এতিয়া আমি ক্যালকুলেট কৰিলাম so basically 0.05 divided by 3 which is equal to 0.0166 per unit so inductive reactance for neutral grounding to ami kiman palu xn is 0.0166 per unit to option kuntu hobo option A is the correct answer এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্যনলৈ আগবাঢ়িম তো এইটো কোৱেশ্যন সুধিছে যে the plug setting of a negative sequence relay is 0.2 ampere the current transformer ratio is 5:1 the minimum value of line to line fault current for the operation of the relay is relay operationৰ কাৰণে যোনটো minimum current হয় এটো কি হয় plug setting value of the current হয় যোনটো মানে relay এটা চলাৰ কাৰণে minimum current যোনটো লাগে হেতু হয় plug setting value of the current minimum current for relay operation is the plug setting
plug setting value of the current, ঠিক আছে? Therefore minimum value of negative sequence current required for relay operation কিমান হ'ব? আমাক ইয়াতে দিয়া আছে plug setting of a negative sequence relay দিয়া আছে 0.2 ampere আৰু current transformer ratio দিয়া আছে 5/1, so which is equal to 1 ampere, ঠিক আছে? So fault current কি হয়? For a line to line fault current to কি হয়? Is given by root 3 into IR2. So negative sequence current দিয়া আছে আমাক, negative sequence current আমি পাইছো root 3 into 1, so which is equal to 1.732 ampere. So correct option গুলো হবো option B is the correct answer. তো এতিয়া আমি next question হলে আগবাঢ়িম। তো এইটো question সুধিছে যে the for the system shown below SD1 and SD2 are complex power demands and bus 1 and 2 respectively, if V2 equal to 1 per unit and VR rating of the capacitor QG2, মানে এই QG2 সুধিছে হা, আমাক এই QG2 টো ওলাব দিছে, QG2 টো ওলাব দিছে, এইটো ওলাব দিছে। তো V2 কিমান দিয়া আছে 1 per unit, তো এংগলটো লৈ লওঁ আমি ডেল, ঠিক আছে? So complex power is denoted by P plus JQ. Complex power at the bus 1 is given by 1 per unit, which is P plus JQ, মানে 1 plus J0. Only P আছে Q0, P1 is 1 per unit, Q1 is 0. Similarly SG2 দিছে 1 per unit, P2 plus JQ2. ইয়াতো কি হ'ব? P2 is 1 per unit, Q2 is 0, Q2 is 0 per unit, ঠিক আছে? এতিয়া আমি কি কৰিম? ফাৰ্ষ্টতে আমি এই ডেলটো ওলাই ল'ম বাই দি পাৱাৰ ইকুৱেশ্যন, দেন ইয়াতে ৰিয়েক্টিভ পাৱাৰ গৈ আছে, এইটো বাছটো ৰিয়েক্টিভ পাৱাৰ, বাট ইয়াতে কি হ'ব? ৰিয়েক্টিভ পাৱাৰ ইয়াত কি পাইছোঁ আমি? Q2 0, ইয়াতে 0 ৰিয়েক্টিভ পাৱাৰ আহিব আৰু ইয়াতে যাব QC, আমি এইটো QC দি ডিনট কৰিছোঁ। চ' কি হৈ যাব? QR plus QC will be equal to 0, এটোতো 0 হৈ আছে, তো QR plus QC equal to 0 হ'ব। তো এতিয়া কি হ'ব? আমি ডেলটো ওলাই ল'ম পাৱাৰ ইকুৱেশ্যন দি, VS VR by X sin del, power to 1 per unit, VS VR is 1 into 1.5 দিয়া আছে আমাক X, so sin del will be equal to 30 degree, so del to 30 degree পালো। so QR ৰ ফৰ্মুলা কি হয়? VS VR by X cos del minus VR square by X, ঠিক আছে? VS VR by X is 0.5, cos del is 30 minus 1 square by 0.5, which will be equal to minus of 0.268 per unit, ঠিক আছে? QR টো আমি পাইছোঁ ইমান, বাট আমি জানো যে QR plus QC is equal to 0, so QC will be equal to minus of QR. Minus of QR means minus of 0.268 per unit, which will be equal to 0.268 per unit. So QC answer আমি কি পাইছোঁ? QC is 0.268 per unit. তো কি হ'ব? 0.268 per unit. With that, I would like to thank you. আপোনালোকে যে ভিডিঅ'টো চাই ভাল পাইছে, ভিডিঅ'টো লাইক কৰি দিব, আৰু যদি আপোনালোকে এনেকুৱা কুৱেশ্যন চিৰিজ বিচাৰে তো আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি জনাব, আৰু আপোনাৰ লগৰবোৰৰ লগতো শ্বেয়াৰ কৰি দিব। আপোনালোকক জনাব খুজিছোঁ যে আমাৰ টেষ্ট চিৰিজ আছে দুটা, APDCL AM ইলেক্ট্ৰিকেল আৰু APDCL JM ইলেক্ট্ৰিকেল। চ' আপোনালোকৰ লাৰ্ণিং লেভেলটো টেষ্ট কৰিবৰ কাৰণে অনলাইন টেষ্ট চিৰিজ দুটা আপোনালোকে ইউজ কৰিব পাৰে।
য'ত 5 ফুল ফ্লেজ মক টেষ্ট আছে আৰু সলিউশনো দিয়া হ'ব তাৰে লগতে ঠিক আছে চ' আৰু যেনেকৈ ৰিচেণ্ট চিলেবাছ দিছে APSC APDCL কাৰণে চ' একৰ্ডিং টু ডেট এই টেষ্ট চিৰিজ দুটা ফ্ৰেম কৰা হৈছে চ' আপোনালোকে জাষ্ট www.ecohipat.com-ত যাব আৰু টেষ্ট চিৰিজটো বাই কৰি ল'ব বাই কৰাৰ পিছত আপোনালোকে তাতে টেষ্ট আপোনালোকে দিব পাৰিব চ' এইটো বহুত বেনিফিচিয়েল হ'ব বিফৰ গোয়িং টু দ্য একচুৱেল টেষ্ট মানে একচুৱেল এক্সামৰ আগত টেষ্ট চিৰিজটো দিলে বহুতেই হেল্প হ'ব আপোনালোকে নিজৰ লেভেলটো গম পাব আৰু ইম্প্ৰুভ কৰাৰ কাৰণে আপোনালোকে চেষ্টা কৰিব পাৰিব চ' উইথ ডেট আই লাইক টু থেংক ইউ